Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Dolamara Lem asai hem along bangphu bangphi kilik pon angthek keklang lapen ingsamjin pen kapachun pon. Paipai niphai 23, 2023 arni Dolamara Lem along keklem damji apharman kilik pon along pachun longlo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Lem sengdet pen ningkan 26 aphi 1997 pen 2023 an bangso kilik kepado pen Duarbagori constituency along isi phurkimo asonsi cheman ponlo. Bangso kilik kecheng aphrang Duarbagori KCS Cultural Complex Rongmarjong Dolamara along adap porphai 10 pen AGM amei ingni pon. Bangso amei along Hun Phangcho Lem chairman pensi mei chari pon. Lapen Ronjon Teron secretary pen ajok aluhi atum aphan pachinisi Karbi poho pen deng pon. Mei along secretary report kipi ahut inut banghini atum grant in aid mate sorkar pen nangkapale atangka kopi asaisi keklem ma pu karju ahut alangli pen kethakdun final audit dodetsi neli rat aphan klardak pen pachinipo pusi rat athengno ningje pon. Halapu Robinson Rongphar KCS secretary pen ajok Lem secretary report kipi ning ingsamse lapen Dolamara Lem pen thang activities keklem pon theklongle pusi lamthe arbok pon. Dolamara Lem along bangphu bangphi kilik along pangrumpet abang bang 43 shareholder do. Laso angbong bang 393 mate plan 88% atum vote kejokdunsi amenat aning kachethe abangphu abangphi atum aphan ingvai ponlo. Bangso kilik along kaprek kaprek political party atum ta thurdunlo. Lasonsi BJP, Congress lapen songve atum angbongsi chedan ponlo. Bonta kilik angthek kipi keklang ahut anke BJP anat pen bang throksi lapen Congress anat pen bang throksi atumsi haichot. Bonta BJP party atum be A group, B group kedokok ajok komat aparty tong chairman anghoi ingni longji neke mo apor ahutsi chini ponpo. Bangso Lem Society kilik along kehaidun atum amen kechengsi lake Hundor Phangcho, 192, adunthu Biren Tokbi, 146, adunthu Augustine Singnar, 170, Mohen Ingti, Daniel Terang, Hun Phangcho, Bijoy Terang, John Kathar, Roman Teron, Santosh Rongpi, Khorsing Lekthe lapen Bijoy Lekthe. Lapen lapu women category pen Caroline Hansepi, 191 vote, Kareng Ingtipi, 146 vote atum pensi chephai ponlo. Lapen Dolamara Lem along latum pensi chari ponpo. Deihori pen Amos Ingti, NE Hills Today. Nong kedamtang sitame 200 ta bang 200 a shareholder pabat ponji, bonam dolo pabat, pabat, pabat. Lapen pen tong support amat, pen kachini tong the ajoine nangke-en tong the amat, suma, karta sangkoklo. Itum kami kuan ma tangdak, bilang tangdak, thema si, tangdak si sangkoklo. Tangdak kami itum body pon bom lapen non kita lo, non pen bachok pon di phansi body pon. Samjin pen mate kadokave ta thang kachingthum kachingcheng kave bit pensi mane puchok kadokave aphan sitame neli ning chorolo, laso election kadokave ta mane labangso election kepachun pen thang kadikdar kave pin pen kepachun thek kadokave. Ahok lo lake, ilitum Duarbagori along, constituency along, sarita lamso, sarita lamso along lake, Dolamara lamso along, election kepacheng ke lake mo aphi sitame, non ningkan pho aphi nangle sitame doji, sitame halaso abang ke komat komat secretary, komat komat chairman doji. Neli matha abang ke ning arongpiklo, athe ekai angbong pini si pass lo lapen labangso lamp, Dolamara lamp abang ke amen chunde pen ta election pipelang, pini si election labangso election ke pining lapen pini si ke amatsi ning arongpiklo. Ke 170 pen si longlong neli first si dun. Mo la, labangso committee nelitum la non haidetlo, pini hailo mati. La kehai atum an nelitum chingvai si nelitum komat aphansi chairman kepiji ma nelitum lasi ako chingvai chingsai pensi labangso lamp keperengji aphan nelitum pini pen lamchak kachipon. Ke pu Langthak Elopik Dipuso, Dadhora Dipuso anat pensi nelitum. Mi AGM along ponpo, akimi committee seng tangte neli hala nelitum along PS tebok het do haladak labangso sang nelitum konsi hadak pensa oke ronji aphansi neli pini pen labangso arpu deng ponpo. To neli kedamtang a-body along abang neli vice chairman. Ave labang ke, country laso ke ave. Itu di thek lo bonta. Isi labang la tong ke pra ke selection pina masi monit atum. Ai, kisuman area abang ke members do, kisuman adim ke kom avedet, laso la kom avedet. Lasi area tin pen ta members chitak pen nai pute election ano. Laso process lo ke menai lo kurat lo matha pen si non election ipon nangkok. Matha abang lo. Non jitu, non keklem ponbom along. Kelele, ke-un-e along anta ko papleng pon. Lapen kedamtang nelitum AGM along cheparai pon ateng. Ison bak klem pon nangkok lasi rubber abang nelitum iponlo lapen ako. Isi abang kedamtang cheparai do ta laso abang papleng pon pen lo nelitum un-e cholo labang ke thangka keduri pen ini. Nelitum laso abang ke hala ingchin nokbeng kebi adukan. Laso api ponji pu ta nelitum cheparai pon. Islam aku.